Angikubingelele-ke mhlobo wami namuhla ekuseni ngubingelele egameni likaKristu waseNazaretha. Siyambonga-ke uNkulunkulu onguNkulunkulu ongaphezu kwakho konke, uNkulunkulu lo engamele umhlaba namazulu wonke. Sibonga Jehova konke uNkulunkulu. Ngicela-ke nanamuhla njena ekuseni banasekhaya sisike sibukele iVulaNkulunkulu sikanye kanye. Sibukele iVulaNkulunkulu encwadini ya-2 Kings chapter 4. Sawufunda nje from la ku-verse 8 siye lapha ku-verse 17. La khona kufundeka khona kanje: ngalelinye ilanga Elisha waya eShunemu. Kwakukhona umfati lebenjingile kuleyo ndzawo. Wacela Elisha ukuthi aphambukele kakhe khona-ke uthola lokuya ngasemthunjini. Ngako abethi njalo nje nakendlula kuleyo ndzawo aphambukele uyawudla. Lo mfati wase ukhuluma nendoda yakhe wathi, ngiyathi ukuthi le ndoda levamise kuphambukela lapha ekhaya ingumuntu longcwele waNkulunkulu. Asakhe likamelo lelincane etukweni bese sifaka umbhede nelitafula nesitulo kanye nesibani ngekhathi. Uyabothi njalo nje nakedlula angene ahlale khona nakede lapha kithi. Ngalelinye ilanga wathi Elisha nakefika wenyukela ekamelweni lakhe nelalisetulo, wafike wacambalala wakhuluma kuGehazi incebo yakhe wathi, ase ubite lo mfati waseShunemu. Ngako wambita wafike wema embi kwakhe. Elisha wakhuluma kuGehazi wathi, mtshele uthi seningene kuyo yonke le nhlupheko ngenxa yethu. Manje wena ungentelwayo. Sengingakukhulumela yini enkosini noma enduneni yenu? Lo mfati waphendula wathi, nginemuthi lena kubantu besifo sakithi. Elisha wambuza wathi, yini lo ngentelwa yona? Gehazi waphendula wathi, empeleni akanandodana, kanti nendoda yakhe seyikhulile kakhulu. Elisha wathi, mbida. Wambida weta wafike wema ngasemnyango. Elisha wakhuluma kulo mfati wathi, cishe ngalesikhathi neminyaka loTaku uzawukhulelwa oneyindodana. Lo mfati wakhuta imihlolo wathi, cha Nkosi yami, incekwane yakho ungayiyeki umuntu waNkulunkulu. Kodwa lo mfati wakhulelwa, kwathi ngeminyaka lolandzelako wabeleka indodana cishe ngasona leso sikhathi lesasibekwe ngo-Elisha. Kwaya njengoba Elisha abeshilo. Siyabonga baba wethu longcwele, sibonga babe nasekuseni, sibonga babe kuthandwa lizulu malanga onke, sibonga babe kunakekelwa, babe inkathimulo yakho simakade waphakade naphakade. UnguJehova nasekuseni Nkosi, khuluma nganalifu lakho babe, lona lelithi Nkosi malingenile empilweni yomuntu kahle babe lilethe babe impucuko. Babe siyabonga ngoba wena unguJehova lwethembekile, ngoba wena unguJehova babe lophilayo. Siyabonga-ke babe ekuseni uNkulunkulu wasezulwini, hlula mina ngalo lifu lakho Nkosi, hlule babe umlaleli lothe babe kuliva uNkulunkulu wasezulwini, lilethe babe impucuko egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu mfana sekhayana namuhla njena ekuseni siyaqhubeka-ke nesihloko lesithi bantu bangakukhohlwa kodwa uNkulunkulu utokukhumbula.
bantu bebangakhohlwa kodwa uNkulunkulu utakukhumbula. Sibuka-ke lifu laNkulunkulu la sesifunde khona-ke ku-2 Kings chapter 4 from verse 8 kuya ku-17. And lithi lifu laNkulunkulu-ke lana lisitshena ngomprofeti Elisha, and lithi liBhayibheli lana umprofeti Elisha wabita ukuthi ngalesinye isikhathi ahambe afakashele indawo yaseShunem lapho khona bekaya uhambisa indaba tembuso waNkulunkulu, lapho khona wayehamba amemetela indaba kaNkulunkulu. And lithi-ke lifu laNkulunkulu-ke la asafika-ke endaweni yaseShunemi Elisha lithi iBhayibheli kwakunalo munye make bebekade ayinjinga. Le nto lena iyamangalisa Nkosi yami, iyamangalisa ekuphileni lokho ukuthi ngalesikhathi sabo Elisha kwakulohlobo lwebantu lebelunjingile lebekade lilati lokho ukuthi thinge ukuthi uNkulunkulu diyana. And lithi iBhayibheli lo Elisha-ke asehla imihla nemalanga, angathi noma Elisha lana wayengenele emakhaya, wayehambele emakhaya, but lithi iBhayibheli waya endaweni yaseShunem. And lithi-ke nakafika le ndaweni yaseShunem kukunalo mama lo elithi izwi likaNkulunkulu kwathi-ke asayihambela le ndawo yaseShunem Elisha. And lithi lifu laNkulunkulu, and lo mama lona liso lakhe lalinaka. And lithi-ke asahamba-ke Elisha, lo mama lona emehlo akhe abelinaka thinge ukuthi uNkulunkulu ngiyafisa kwangathi bantu labanjingile bebangaba khona nakulesikhathi lesi labangaba neliso lekunaka thinge ukuthi uNkulunkulu Nkosi yami. Lithi-ke lifu laNkulunkulu lana lo mama lo, and lithi liso lakhe-ke liso lakhe laba ngetulu kwa Elisha. And lithi lo mama lo, and athi nakasabona-ke Elisha imihla nemalanga asahambisa leti ndaba tembuso welizulu. And lithi lo mama lo, and-ke kwafika la khona acela Elisha, akhuluma na Elisha lokuthi ngekuya uNkulunkulu njalo nangabe utile la ngiyacela lokuthi ungaledi liphutha, ungayedi mistake lokuthi na ufikile lana utawuhlola labazalwane, na ufikile lana utawuhambela lemithi, ungaledi liphutha lekwendlula ungakaqali la khaya. Ubothi lana ngabe kwenteka ulda la wendlule la ngasekhaya kube khona lo takuthola lokuya ngasethunjini, ngoba ngiya-understanda ukuthi lo msebenzi lona lo wentako lo ngumsebenzi lo nikethwe lizulu, ngumsebenzi lo phiwe nguJehova wona, noma labanye bekade bangacabanga lokho ukuthi kungoba thince ukuthi yafilapha. Nkosi yami, kwabasimanga lokho ukuthi kube nohlobo lwamake lune-understanding lokuthi phela thince kuNkosi yami. Labanye bacabanga lokuthi thince kunathi bithwe nguJehova kungoba thiyafilapha. Asithe sonke sakhona kuhamba saye emsebenzini, ukuze nikhona nikuye emsebenzini kunebantu lokufanele lokuthi banithandazele, kunebantu lokufanele njalo bahlale baninxusela kuJehova kuze into ihambe kahle. And lithi-ke lifu laNkulunkulu lo mama lo, and wacela Elisha lokuthi Elisha njalo angakaye emsebenzini waJehova elidlulele kahle athole kudla adle. Nkosi yami, siyabadinga Nkosi yami, siyadinga hlobo lolufana nalabomake nanangumake nange Nkosi yami, lolu tawu-understanda ngethince ukuthi uNkulunkulu lelitathi nalibuka thince ukuthi uNkulunkulu lingaboni bantu labafilaphako
kodwa lithi kalibona thini ukuthi uNkulunkulu abone Jehova asemsebentini, abone uNkulunkulu asemsebentini. Hey Nkosi yami, elilisi-ke livula uNkulunkulu njalo Elisha nakayelene eShunemi abengalendi liphutha lekuyakalo make. Nkosi yami, afike adle kahle, bafike bambothote ngedingo lethu ehlukahlukene. Nkosi yami, athi sekahamba Elisha yawushumayela Nkosi yami, athole lokuthi ledingo lebekabothothwe ngayo. Nkosi yami, ngiphakamisa ligqomo, tenyusa inkazimulo, asinakafika lendlalela alendlalele ngendlela lesimanga. Inkosi sekwenze njani Elisha? Ngoba lo mtimba lona sewutholile kwawo, lo mtimba lona sewugcwela Nkosi yami. Bantu babake, lisike bengalendi liphutha ke Elisha, abenjalo njalo nakayile eShunemi, afike Nkosi yami, afike adle, bese uyahamba seyoya kolishumayela. Nkosi yami, egameni likaJesu. Lisike livula uNkulunkulu lo mama lo, le njinga lena. Nkosi yami, kwafika lilanga la yaseyikhuluma khona nalo myeni wakhe. Nkosi yami, yaseyikhuluma nale ndoda nalo myeni wakhe, wathi babe, Nkosi yami, le ndoda iyendlule iyashumayela livangeli, and livangeli lelishumayela kungilo, livangeli langempela. Le ndoda lena ibithwa nguJehova, le ndoda lena ithunywe ngemazulu. Besingeke Nkosi yami babe safane samakhela nje, sakha nje likamero. Nkosi yami, sakhe nje likamero leli special for yena. Lo tathi njalo nakwenteka etela ndzaweni athe ushumayela, sivele sihambe siyawucela lapha esontweni lokuthi angalali nalapha bebangamlungisela khona, abuye athe ulala la kule ndlu lesitabe simakhele yona. Nkosi yami, elelisi-ke liphayiphi, because nale ndoda kwakuyindoda lehlakaniphile le, yase iyavuma kulo mama, yathi qhama-ke ayikho inkinga ngoba Jehova usiphile. Lokuba rich kwethu asikatenteli thina, phathi sikunikwe ngemazulu, nathi asilubisele udumo lwethu, silubisele Jehova, silubisele uNkulunkulu. And lithi livula uNkulunkulu, base bayayakha-ke le ndlu elebekade bayakhela Elisha. Lokuthi Elisha njalo nakafika eShunemi, afika akhulume ilizwi likaNkulunkulu. Nkosi yami, alikhulume ngesibindi angesabi, athi lokuthi kunendawo la ngitawulala khona, kunendawo la ngitawuphumula khona. Andilithi-ke bayakha, and bathi nasebaqedile kuyakha le ndlu, base la ngekhathi Nkosi yami sesebafaka-ke ifenisha. Nkosi yami, lifu laNkulunkulu lelingayikhasi, so unga-understand-ke nawe kusina kwafaka ifenisha. Nkosi yami, kwangena umphethe, kwangena iqueen phethe Nkosi yami. Lebekafika alale kuyo Elisha. Nkosi yami, lithi kwase kungenani-ke, sewungena nesitulo sekuhlala, base babeka nesitulo sakanobusho lebekade sisithombotela. Mayibonge iNkosi yasezulwini, haleluya. Lebekathi nakahleli kuso Elisha, emve kwakathi hayi, uyabona lesi sibalele emakhosi, athi nakahlala kuso asuluka la kuso. Nkosi yami, base bambekela netafula lakhe lako nokusho. Nkosi yami, Nkosi yami, ahlala khululeke Elisha kule tingo lebekathengelwe tona, bese kulandwa letingubo letidlulile. Akufanele ukuthi ingceba uNkulunkulu ingewefe emakhaya. Nkosi yami, kunento lengiyinakako-ke manje, lokwakuthi-ke Elisha-ke asabheka le ndlela labenta ngayo lababekulele. Nkosi yami,
asabheka njalo njalo, asathandaza njalo njalo kule ndlu lebekade sibayakhile. Nkosi yami, lithi-ke lifu laNkulunkulu kufika la khuluma emagama Elisha kuGehazi inceku yakhe, uthi hey Nkosi yami, le family Gehazi seyangena ezindlekweni, yangena ngenxa yethu, ngenxa yaleli vangeli esilishumayelayo. Nkosi yami, bangenelwe izindleko le ngenxa yethu, kepha luhlobo lwabantu labanjena bangentelwa ini na? Luhlobo lwabantu labanjena yini labangentelwa yona? Nkosi yami, lwabakhandlekele izinceku zikaNkulunkulu, labakhandlekele umsebenzi waNkulunkulu, bangentelwa ini? Yini Jehova lakangabentela yona? Nkosi yami, uyakhathazeka manje Elisha ngale family lena, uyakhathazeka Elisha ngalo mndeni lona, lokuthi lo mndeni lona singawentela ini? Yini lesingawentela yona? Base bayabona lokuthi asibaseka-sekele le nceku ngokudla, akungapheli kudla ekhaya lale nceku lena, ayihlale njalo njalo, idla kahle, asiyakhele indlu, ayihlale njalo njalo, ilala ntofontofo. Nkosi yami, hey, and lithi-ke liBhayibheli Elisha-ke wamkhathatha lokho, wafuna-ke kwathi lokhu kepha ingentelwane le nceku lena nale nceku kade le yasimakaze. And uthi-ke Gehazi, uthi-ke Elisha, hamba ubithe lo mfati abuye la. Nkosi yami, uthi nasafikile, uthi mama wami, nakhandleka kangaka ngathi, nakhandleka kangaka ngalo msebenzi waNkulunkulu, kepha luhlobo lwabantu olufana nani lungentelwa ini? Yini lolungentelwa yona? Nkosi yami, wase uyakhuluma Gehazi, uthi-ke Gehazi, nceku lehloniphekile, nceku yemaZulu, lo mama lo kunedvo leyinkinga empilweni yakhe, konke into unato, imali unayo, but kunedvo leyinkinga empilweni yakhe. Akanabo bantwana, msukwana bedlule emhlabeni, msukwana bafa, lifa labo litawudliwa zintotofiyane tesikhanga ngoba abanabo bantwana. Nkosi yami, fanele endele umusa lo mama lona nceku yami lehloniphekile athole umfana, lokuthi na kwenteka bedlule emhlabeni asale lo mfana aqhubeka naleli lifa lasekhaya. Nkosi yami, and lithi lifu laNkulunkulu lana-ke sekamile lo maki, sekamile phambi kwa-Elisha. Uthi-ke Elisha, lalela la mama, ngoba wena wente into lethokotisela izulu, ngoba wena wente into lejabulise emazulu, asengikutshene mama wami lokuthi izulu selikhumbulile. Lo mama lona bese kabahambe wabaqela ku-special doctor, soloku esama lokho ukuthi fanele ihlale ihlanyelo phathi behluleka. Nkosi yami, and uthi-ke Elisha, lalela la mama, izulu likhumbulile, besolo ukhohlwakala, but lizulu manje selikhumbulile. Lizulu leni lize likhumbule mama wami, likukhumbule ngoba kunendvo lenhle loyentile, kunendvo lenhle loyentile. Ungako lisulu manje selikhumbulile, ungako lisulu manje selikhambela. Nkosi yami, kuze kuthi le ngcebo lena lonayo noma senelidlula kungapheli ngayo, but kube nebantu labathi ayikhongotela
kube nebantu labathi ayichuba bayiphathe tithukulwane ke tithukulwane. Nkosi yami, wente njani na uhlobo lwamake lobe luhlukile lebe kade lutatisa tincebukazi netinceku taNkulunkulu. Nkosi yami, uthi ke Elisha ngomnyaka lotako ngaso lesikhathi lesi wena make utawukhulelwa le ndoda yakho noma seyikhulile le akunendzaba bathi utawukhulelwa into letawuqhamuka kulomyeni wakho noma bosongambona sakhukhile bathi utawukhulelwa umfana utawutala umfana ebuthaleni bakho ngokuba lisulusele ikhambele ngokuba lisulusele ikhumbulile bebakhohliwe ngawe kodwa lisulu manje selukhumbulile. Nkosi yami, manenge amakhama lebekade akhulunyiwe kuwe mama wami, manenge amakhama lebekajitshelwe kuwe kwathiwa hayi phela nokuthi angabatholi bantwana phela ngiloko kuthi wahamba washwama ngabo phela angabatholi bantwana ungakanjinge kanje phela lento yenjinga yinkinga le ungako nje angeke abe nebantwana ngoba wanjinga ngalabantwana. Nkosi yami, bakhuluma basebenela kwase kuyafika isikhathi saJehova wathi Jehova nakasukuma yasethi yashintsha thina wabona labo lebekade bakhuluma bathi ngeke abathole abantwana la phela wahamba wathwala ngabo kwase kuthuma bona ke manje kwaphinde kwajila bona laba bekade bakhuluma nomama lo. Nkosi yami, Nkosi yami, kwaphinde kwagutuka bona nabo base bakhuluma lenye ilangwe ngoba abantu lamhlabeni as long saphila bantu bayohlala bekhuluma bayawuhlezi bakhulume nabakuthanda isikhathi sabo ungabanaki bantu bathawukhuluma nabakuthanda. Nkosi yami, labanye bakhulume thixo nabangathathi. Nkosi yami, kanti Jehova sezulwini yakhe uthi Elisha ngomnyaka lotaka wena make utawukhulela and lithi ilizwi laNkulunkulu nembala kwenteka njengoba bekashito kwenteka njengoba abekhulumile Elijah. Nkosi yami, kwalo mama and lithi wase uyakhulelwa. Nkosi yami, wase uyakhulelwa. My wase uyakhulelwa njengoba Jehova bekashilo. Nkosi yami, wase uyakhulelwa lo mama lo njengokwelizwi laNkulunkulu. Kwente njani mama wami, kwente njani Jehova azakhumbula na? Nkosi yami, kwente njani azakhumbula? Kunento la yethile lo make ngoba kulesinye isikhathi bangcwe uNkulunkulu uyakhubulutha uyamchubulutha uNkulunkulu. Nkosi yami, uNkulunkulu uyachubuluthwa mangabe bosowuthandasile uNkulunkulu besoloka ngaphendula asawumchubuluthe uNkulunkulu. Nkosi yami, awumchubuluthe uNkulunkulu and kuthi ma-project akho Nkosi yami kusemaphajethi akho bese-ke uyasaba sewumchubuluthe uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyakhubulutha abantu babake umchubuluthe uNkulunkulu kumaphajethi akho uthi na uphajetha kube khona ingcenye emalini yakho lapho khona utawuthenga kudla khona uthenge kudla kwengeko noma uthenge kudla kwencekukazi bese ulalela moya waNkulunkulu lokho kuthi uyiphi inceko nakakhomba yona, uyiphi inceko nakakutshela ukuthi lokudla okumikise khona. And lithi liFlankulunkulu lo mama lo lenjinga le nomndeni lobo original wamchubulutha uNkulunkulu
wamchukulutha uNkulunkulu. uNkulunkulu uyachukuluzwa, usumchukuluthe uNkulunkulu, sewube usupport incebo lathi awukhuluma ngayo uNkulunkulu, incebo lathi akhomba yona uNkulunkulu, uyichukuluthe njalo kuma-budget akho. Sebe ubudget ukuthi na uyawuthenga igrocery yakho, bese uthenga igrocery negrocery yenceku yakho, noma igrocery yalenceku noma lencebukade yakho, bese uyayimikisa. Nkosi yami, uyimikise, ungabi nokwesaba, uyimikise. Uthi athi na uqala uve kwangathi uyalimala, asengikutshele mina, uthi awubona imihlobo longazange seke uyibona, uthi awubona imihlobo longazange seke uyibone. Nkosi yami, angikhulumi ngemfa bethi, ngikhuluma ngethinto lengithathiko, ngikhuluma ngethinto lengitibonile, ngikhuluma ngethinto labasejika esifanele, bajika kulo mtimba lo, bajika la mpilweni, bajika bahlanyela, bathi sifuna kuhlanyela kuyo le ncebo le, sifuna kubona kuthi uNkulunkulu nawendani. Nkosi yami, ngiyakutshela mana sekhaya, na uhlanyela encekeni yaNkulunkulu awulahli kunethinto lethi awukwenzela. Vela uyabona Nkosi yami, incebo kaNkulunkulu mayihlala yesuthi, asengeke ngitshelele ibandla laNkulunkulu kunethinto leningathathi basalwane. Nkosi yami, uyabona kunethinto leningathathi, thina lesifuna kusisikushene. Lokuba mhlophe la silefila, asikhulumi ngethinto lesingathathi, asengitshele basalwane, asengitshele. Oh my God, oh my Father, kwake incebo yenu yangasupporteka kahle, asengitshele lokuthi incebo yenu yangasupporteka kahle, yaqala yaba ngile safarako, yaqala yaba ngile lambako. Asengitshele bandla lokuthi le incebo leyo emathuba ekuthi khole kundimenshina kahle emthandazweni, abese ayehla iyanthandazela nje, bathi shashalaze yendlule nje, bathi incebo yenu nani yeseka niyisupporta. Asenge nginishele lokuthi emthandazweni ayilibali nga, because kude into lemfrustrator in life. Nkosi yami, nakaye emthandazweni akakhohlwa ngani, ngoba niyameseka, akukho frustrated, akafrustrated ngalutho Lady B, akafrustrated ngalutho nabantwana, ayifrustrated ngalutho lencebo, because tonke thinto tihamba kahle kule family, because uNkulunkulu ubeke bazalwane labaneliso, ubeke bazalwane labakhonako ukunaka. Ngiyanishena, niyawubona thinto tenteka, but if incebo yenu ingasupporteke, asengitshele bandla basalwane, that's why ibandla laNkulunkulu libonakala lisafala kulamalanga lesiphila kuwo. Ungabone bantu belive banhleka bathi basalwane bayasafala, basalwane behluleke kunaka incebo kaNkulunkulu. That's why they suffer, basafarisha empilweni. Asengitshele lokuthi nathehla thinyembeti tencebo yakho nayikhala isingosi labantu lengibaholako laba balijwala balukhuni inkosi, enelizulu nalibuka imthandazo yakhe bese lethini bathi nihambeli kahle. Asengitshele lokuthi baye bazalwane, nanithi awunaka incebo yenu kunethinto lezinkulu natanentela thona uNkulunkulu, kunethinto letimangalisako lentalibona lisulu, lethinto tendeka kuthi awufuleka iminyango lebe ningayicabangi. Mina ngimtshela isecret, namalanga sehambile lawo, ungangiboni lo likacavana nje. Ngoba nemthandazo phela, thina sibantu bemthandazo, thina sibantu abahlala siyakhuleka kuJehova. Kuke kufike isikhathi lokuthi uhlale ube ungadli,
uNkulunkulu athe wenda imihlobo, uNkulunkulu athe wenda imimangaliso. Asengikhulume nani bazalwane, lokwenta ukuthi nisafare kakhulu. Nilalele abantu labasefeni kakhulu, nasenilandela bona ukuthi naninakathi ingakuNkulunkulu nitawuphuya. That's why you are so poor, because anikhoni besekathi ingakuNkulunkulu. Nkosi yami, mina ngingakushela ngamnika ubufakazi lokumangalisako. Ayingalambi ngekuyeno, ngiyanishena uNkulunkulu kunethingo ladawudenda. Nkosi yami, incebo yakho noma incekathi yakho ayingasweli lokho ukuthi igqokane. Kufanele ukuthi mayiya lapha ku-wardrobe igcine ingathi lokuthi ngiyiphi isuthu lokufanele ukuthi namhla ngiyigqoke. Lethimbo kufanele ethi iqhamukela kini nine bazalwane. Nkosi yami, kumele ethi iqhamukela kini. Nkosi yami, akungapheli kudla endlini yaNkulunkulu, akungapheli ukudla ekhaya lencebo yaNkulunkulu. Ngiyanitshena mina nithi akubona uNkulunkulu alingasweli kwegcoka. Bantu abencebo abangasweli kwegcoka. Nkosi yami, ababe sibonelo nabantu ngani nine bazalwane. Ngiyanitshena mina lokuthi uNkulunkulu kunetimbo lentathu bona, kunetimbo uNkulunkulu atawutenda. Ngiangabe lethimbo lethu abelingathendi, mina ngiyanishena uNkulunkulu. Yamathi lo uNkulunkulu lengumkhondako, angikhonzi yeke waNkulunkulu. uNkulunkulu ophilayo lo, uNkulunkulu onamandla lo. Libandla laNkulunkulu limele ngekulalela abantu belive. Ngako abantu belive bahlondlobala, kungako nikhothamela bona, ngoba nihlule kunaka, nehlule kufanana nanangomfati waseShunemi. Nkosi yami, Nkosi yami, lo mfati lona labona lokuthi hayi kufanele ithi incebo yaNkulunkulu maye emsebenzini, akufanele aye emsebenzini waNkulunkulu. Ayifanelanga ukuthi ibe ngenamphamvu, ayifanelanga ukuthi ibe ngilethe ekhaya. Ngomsebenzi wenu lona lokufanele ukuthi ikhaya lencebo yenu nilakhe kube sibuko, babone abantu basinempala lo Jehova walabantu uyaphila. Asenginitshela kunebazalwane labaphilayo la ngaphandle, labakholwa, labaphilayo, lokutshani labaphilayo, labathathisa ukuthi incebo thabo. Ungabanaki bomahliphisa. Kukhona uhlobo lwabazalwane lolubo mahliphisa, ungabanaki. Mina ngiyakutshela, qhubeka ubambe, nawubambe khona uthi angitshela kusasa, uthi abangifakazi lokuthi lethimbo lakakutshena thona. Qhubeka ubambe, ungayekeli. Ngiyathi kulesinye isikhathi dathi nawutendile lethimbo ufe kwangatshali imali. Asengikutshele ithi akuhambela lisulu lithi uNkulunkulu omShunemi lo wase uyamahambela uNkulunkulu, wamahambela ngaphezulu kwalokhulu. Tangena Thimbo, Nkosi yami, tangena ngendlela lesimanga. Uthi akuhambela uNkulunkulu, uthi akuhambela. Ngiyayithanda indzaba nawubuka lifu laNkulunkulu nakuLuka 1, liteka indzaba yaHana lebekade naye angabatholi bantwana, and Jehova wahamba wafika lapho khona amhambela khona, wafika lapho khona amethwala khona. Now ufunda verse 25, uthi usokhuluma amagama Elizabeth. Uthi inkosi, uthi egcineni inkosi yalisusa ihlazo lami. Ngoba bebuhlazo kungabi nemfana, uhlale ekhaya lebantu bakuphose ngemagama, bakushijele ngemagadi emagama. Hey, ayikho imbolo ebuhlungu bantu babakethu. Ujikwe ngemagama kuthiwe inyumba le, kuthiwe yemfana sibili hamba uthathele omunye umfati uyekele le nyumba le. Uzaze ufe ungenabo bantwana. Nkosi yami, Nkosi yami,
lithi lifu laNkulunkulu ngalelinye ilanga lisifethela lapha kuGenesis lifetha indzaba ya Abrahama naSara lithi naSara abantwana bekangabatholi. Nkosi yami, inkosi Abraham abekuyindvodza lehlakaniphile lithi ngalinye ilanga Abrahama, oh my father my God, lithi ngalinye ilanga Abraham wa-Abrahama wathi asehlele ethendeni lakhe Sara ngekhathi abhizi imali apheka laphaya lithi wabona emadoda edlula athi ingilosi kaNkulunkulu lithi Abrahama wagijima waya kuto lethi ingilosi wafike wathi madoda maningi elidlule. Madoda maningi elidlule. Siyadinga uhlobo lwethu awufanana nabo Abraham akugcinanga ngemfati waseshunemu lithi na-Abrahama wakhuluma namadoda athi ningedluli madoda asekufanele Nkosi yami kube khona liyakana lenditholako ningakaqhubeki noluhambo lwenu kube khona lenkudlako lithi Abrahama wagijima savumela amadoda athi yenta njalo. Lithi wagijima Abrahama wakhuluma lapha belusi bakhe wathi thatha naye abafana nihlabe naye. Wagijima waya kuSara wathi gijima make asewulungisa isinka lesingenambheliso walungisa lapha lo make emacebele ngwana wagijima wathi bayaletha lamadoda lapha athi lamadoda la asadla laphayana asayabutha Abrahama athi Abrahama umkakho uthi Abrahama ulapha ngekhathi bathi lalela Abrahama umkakho ukhulelwa lento lela besenikhathatha isikhathi lesithe kepha Jehova sokukhumbulile umkakho ukhulelwa na kanjani Nkosi yami ukhulelwa lithi lifu laNkulunkulu lisifethela indzaba yemkaManowa make waSamson lithi naye bekangabatholi bantwana. Lithi nganye ilanga Nkosi yami wafika Jehova lapha amhambela khona Manowa lithi lifu laNkulunkulu nawufunda Genesis lisifethela indzaba yaRebeka lokuthi Rebeka bekangabatholi bantwana. Nkosi yami bana Isaac wafika isikhathi lapho uNkulunkulu amhambela khona Rebeka. Nkosi yami lifu laNkulunkulu mawubuka incwadi yaSamuel yokuqala chapter 1 lithi Hana bengabatholi bantwana. Nkosi yami Elkana naHana bangabatholi bantwana. Wafika isikhathi la Jehova bahambela khona wahambela Hana. Nkosi yami wamhambela Hana. Lithi lifu laNkulunkulu nawubuka incwadi yaGenesis lithi Rachel abengabatholi bantwana. Lithi nganye ilanga uNkulunkulu wase uyabahambela. Nkosi yami wase uyabahambela uNkulunkulu uthi akukhumbula bantu bebangakhohlwa uma ngabe Zakariya amhambela na-Elizabeth nangabe Sara na-Abraham wamhambela nangabe Manowa wamhambela nangabe Rebeka wamhambela bana Isaac nangabe na Rebeka amhambela bana Isaac nangabe amhambela na Hana bana Elkana nangabe amhambela Rahel bana Jakobe nawe angakuhambela uNkulunkulu ngoba kuthi lokumehlulako uNkulunkulu welizulu angakuhambela. Ngicela ke kukhuleka nawe mhlobo wami nanamuhla egameni lika Jesu Kristu bebangakhohlwa abantu bathi uNkulunkulu ngeke akhohlwe ngawe. Funa kuthandaza nawe namhlanje na egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu angeke akhohlwa ukuthi akuhambela. Mangabe bonke laba wabahambela uNkulunkulu angeke akhohlwa ngawe, angeke akulahla uNkulunkulu. Ngifuna kuthandaza ke manje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yebo bantu bakuyekile, bantu bakulahlile, bathi khona indvodza lengeke ikulahle. uNkulunkulu ligama layo. Ngicela kuthandaza ke nawe namhla egameni lika Jesu. Siyabonga baba wethu ongcwele nasekuseni. Sibonga babe phakama kweligama lakho uNkulunkulu. Sibonga babe lifu lakho Nkosi. Lona lelithenaliwa uNkulunkulu wasezulwini. Lilethe babe khanye enkondweni. Lelithenaliwa lilethe ukukhanya nasenhlitweni. Lelithenaliwa uNkulunkulu lishintshe babe kuhamba kwethu
babe egameni lika Jesu ngiyathandaza nasekuseni Nkulunkulu naye umfana wakho babe bebamlahlile bantu bebamjikele bantu kepha wena Nkulunkulu unguJehova longajikelani wena unguJehova losikhumbulako mkhumbule Nkulunkulu kuthi tonke thimo labhekene natho baba wethu longcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha naya inceku yakho babe naya incekati yakho Nkulunkulu ngiyabathandazela amandla lwengcwele waNkulunkulu wena longusimakathe wena longuJehova babe ngetulu kwabo bonke babe boJehova ngamiyekelele Nkosi makathwalwe nguwe makahanjelwe nguwe yonke imindeni Nkosi ngilethe esandleni sakho utho tonke thimo lababhekene natho baba wethu longcwele egameni lika Jesu ngiyathandaza babe emimangweni ngemimango la ubeke umsebenzi wakho khona Nkulunkulu akuvele lihlobo lwabomake labatawufanana naloma kwaseShunemi labatawathi Nkosi ngethi inceku takho labatawathi Nkosi ngethi incekati takho baba wethu longcwele egameni lika Jesu batheseke ngako konke labakuhlako batheseke ngalabangiphathako bangenelele tidzingo thabo moya wababe moya waNkulunkulu egameni lika Jesu labo lebesolo bayibambile leyo nkonzo Nkulunkulu ababone imihlolo yakho ababone imimangaliso yakho Nkulunkulu kaElisha oh my God oh my Father ngiyathandaza ngegama elihle phezu kwamagama onke wena uyinkosi yaphakade naphakade Nkulunkulu wezulu nomhlaba kekho lofana nawe wena uyinkosi yaphakade and uyaphila babe siyabonga moya lwengcwele waNkulunkulu sibonga babe kuthandwa nguwe nekunakekelwa nguwe lokho ngunikela ngekholwa wena lokhuluma emagama langemaqiniso wena lokhuluma emagama Nkosi langekaguculwa ngumuntu kayahlala mina babe siyabonga lokho sikunikela ngekholwa kwelihle igama la Kristu Jesu mbusise Nkosi nanya nananya mbusise Nkosi nanya nananya egameni lika Jesu Kristu babone amandla akho babe lamakhulu babone amandla akho babe lamangalisako siyabonga babe ukuthi lokho uyakwenda sewukwentile ngimukela ngekholwa Nkosi ukhona labatawufa Nkosi ukhona labangeke balalela baba wethu engcwele uthefini lakho Nkosi lonendlebe akefe lokho lokhulunywa ngumoya emabandleni lelifu lakho Nkosi malingendluli yabe kodwa Nkosi alingene endlebeni yomuntu egameni lika Jesu maqese Nkosi umentalente lifu lakho ngoba ngilo baba wethu lwengcwele singenile la singene khona Nkosi ngekulandzele tinyathelweni tabo khokho bethu sahafika la singqila khona Nkulunkulu baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha moya ingcwele phatha ngamunye nangamunye Nkosi egameni lika Jesu abone amandla akho nakulomnyaka wa 2026 Nkulunkulu wasezulwini ababone amandla akho lokho babe ngunikela ngekholwa kwelihle igama lakho lilinamandla kwelihle igama lakho naphakade naphakade babe siyabonga in Jesus name mighty Father in Jesus name ngiyambonga Nkulunkulu hlobo wami Nkulunkulu angibusisele wena siyabonga